tukoria kanerero nigo boringoria no bwenia huwa amechando ya maiso bwagenderera ase ebunge ya West Mugirango inse yogosirwa kwaye amo gose morobori osirire amo nomo wakili Filemon Murara Apiemi oyuo okorigia karokio basenata ime county ya Nyamira ase oboseme bogenta kurwegwa ase abanto kwane kibona nkorinda bari gose ngwerenda bare kurwa ase emechando ao eyuo ekobamentera emechando ase amaiso gose ase ebikore ao ebibiranya kwa bikubaretera emechando ase amaiso muri kitofati gari gisemba namange ebirengo by'obutaka ase emechie emenge negati ya biria bikwirera abantu abange gutaezokia na korengwa omuchando bwa maiso abo ase omubaro omonene bw'abantu abo gochakera emiaka 50 gochia igoro buna twaetire ase rituko ria kanerero ekia abanyagitari batebire nkeringa abantu bare age over 50 80% igo babwata obokong'u bwa ebirore babwanete koewa obotaka mpororo egekogera nabo okonyora abande barwarete mono bakoenda nyagitari batebiwa ng'a ebirore 15,000 20,000 bono rende omonto omenya yaani noborwaire obo kwanyora ng'a nonya ekanisa abantu baichire over 40% baikonyara gosoma ebuku lakini taiyo ogwancha ase eng'encho ya obotaka boria ng'a naende ebirore na okorwariwa gwa amaiso igokoreri igoro ria igoro gukwanira igoro y'oborendi bwa maiso nigo ogokurerwa kwagendereire kubekwa gocha ase kera oyomo kweneka buna inkwetangare korwa ase biria birarete omochando bwa maiso igo bono lakini twarora ebinto ebinge bigokogera abantu baito barwara amaiso naende bono buna bono Nyamira bapimirwe banyoa Nyamira iga erate ya abantu basarekete amaiso ere igoro asa togotumeka chinko amarioki aria asarire amaiso ase eng'encho abana baito aba abake bagotumeka chimakeup twarorire chikemiko chiria bakoireka ase ebioga iga nabirobio biabeire bikoreta obokong'u ase amaiso igo na ogotebia abaibori barende abana babo chikemiko echi bakoireka bikoireka chikemiko echio erinde naria baranyare korenda amaiso abo iga twarora erate gocha koba emiaka 10 gochia motwe gocha konyora tore abanto abange basaregete amaiso namba 2 ekero togoteba abanto bache bachekiwe amaiso ntomineti abanto baria boka barwarete amaiso abanto mbare ogwepima kwarenge maiso ataransa gokoroma gwathana naye mbuyore igo togoteba egento eke kerarangeriwa naende eye screening ekero erakorwa again abanto bonsi bache tokese omaye gose nobwate obokong'u bwa amaiso gose tobwati aya iga nigo akwanirwe rero ekero kiomoroberio gwokobwenia amaiso ase ekenyoro kia mbere ime ye wodi ya Bogichora na boigo Nyagachi ime ye wodi ya Busamaro omoroberio oyo iga osoire rituko ria kanerero ime ye bunge ya West Mugirango aiga omosike Filemon Murara Apiemi oyore nerang'o yoboseneta bwa Nyamira nigo aira chinga kiechio na gweyakera ekoko ase ensemo ya gesiasa 2027 ninteneine ase ekero kia oboseneta naende buna naragambire na abananchi aiga omoseneta oyo ororo otangasire ngochi koboria are ekero kia obogavana iga ekero geke buna agosuka na inche nesokire na abande besokirie egere toche tokirwanerere naende ekero geke igo ngokirwanerera ase okora naki torarosie ecounty eye yaito toyerusie ase ere toebeke toyeikie ase chikounty chire na chiro chire omweri oye nigo Douglas Orutwa onkeo oyo nere orokirie obote bobo MCA bwa Bogichora nigo abasigete baria batarabwata ebibande kubibwata buna enchira eyemo yokwyarigania bosio bwobochori obonene ntoyo twake chikura 2027 lakini chikura tokonyara gochora morai muya na tobwate ekebande igo togendete gokoria togendete gotebia abanto baito ekebande na egento ekia is a basic thing ntokonyara gochora abarai na omonwa igo bari motarabwate ebibande kindly aba bakore school abana baito mbache bakore form 4s tiga tobwate ebibande igo onye gwatugutire ID card gose kwabwate eri ekora old generation igo ogochenchia
egena riora chigwanjerwo wagechukua Inkoripotera Getembe korwa Nyagachi yegotoka imeye wodi ya Busamaro ebunge ya West Mugirange County ya Nyamira. Jeff Atigad Gisemba.